Rvcv́ngcè yv̀mbv̀n tvrà 12 tut. Kristu rvcv́ngcè pè nvng kv́mv́m daq pè vhúng gvt svng tuqá mì nø vhø̄m we. Angmaq vkang nø zømwàng múng tiq múng taq dí mv̄nshì we svng Yohaní yà ngòe. Angní lvngàí vzv̀ng kaq svng dvjaqò nìnø jø̀ngjǿng ni gvt gvbà tiq lùng vl we svng yà ngò we Yohaní yà ngòe. Dvbùshv̀ngkà svra pèí dvtáò we gvt welùng bø̀ng nø vhúng gvt íe. Wemúng taq vl rì shvngbe, gvt welùng taq vl rì shvngbe, na mò rì gø, wa nò rì gø shvngbe nø vhúng wa íe. Shvngøtshú 1 tut 2 ciq. Vhúng gvt welùng nø munggang rvgaq svng shvbónge, rvgaq tø̀m taq vl rì shvngbe vhúng wa íe. Gvt welùng taq vnvp we dvchǿng da ngò nìgø vhúng wa íe. Gvt welùng nø kàngshv́ng rvmàng kèní wá pv̀ng yà ngà nø 5000 nǿng vzv̀ng kèní muqlàng tvrà di rì shvngbe nø gvt welùng kèní léshì nø dì yà ngì we wa íe. Dvgá tvrà mvvl muqlàng tvrà di rì svng yùmlv́m rvt da ngò we gvt gvbà íe. Nøttǿng nø mvmap vsvng nø chàng léshì we v̄le. Muqlàng tvrà dì rì mvlúng nø gvt welùng svng tuqvm kvt wegvt nò dvpø̀ rì svng map nø vmàn we v̄le. Chàng dí mvlú nò dø ív̄me. Dení mungkàng taq dvbùlv́m nvng dvgùng vrūng gv̀msùng vshé angpv̀npv̀n shvngbe nø gvt vhúng íe. Rvgaq tø̀m taq vl we angpv̀npv̀n shvngbe nø gvt taq na mò we dvrèrì í nø kadø ínìgø rvgaq tø̀mò rì svng vdǿnshì kèní nø vmànlv́m wa íe. Chàng dí mvlú nò yalòng nø Satan dvgoq nøt kèní pvlàcè vne dvzøqlv́m rvt dvng yà ngà we gvt íe. Nøngmaq nø rvgaq tø̀mrì svng map mvdaq. Gvt welùng taq nø gurhøm kadvgvp gø vhúng wulaq rì nvm mvna rò na mò rì wv̄nshì rì yv̀nyv̀n wá dv̀ng wàe. Shvla we dvrè màshvla we dvrè shǿn mvtǿmshì dv̀nzø̀nge. Gvt welùng taq chø̀m, kv̀nsún, tìcu, múngdv̀n, koqkv́m rúngrà, vmíng vkáng, laqmù angpv̀npv̀n shǿn mvtǿmshì dv̀nzø̀nge. Welùng wa mvtaq noqngø̀m tvrà angpv̀npv̀n, vsvng angpv̀npv̀n, dvbùlv́m angpv̀npv̀n, angchø̀mpè, angchø̀mmè, angcǿ angcè, dùgvbà, koqkv́m, vshuq, pèjøng, shagóng, vsvng pvlàcè, gønshaq, nøt mvcø̀n, kv̀msùng vshé, lúngshíng, logwìnshíng, shǿn mvtǿmshì høq na mòe. Gvt vdòng taq nø mvkún mvkún vsvng, mv̄nshì we dvtanò vsvng, màndvnwa vsvng, vkǿrì, yùmv̄mrì, gvtnv̄mshúrì, tø̄rlv́mshúrì dv̀nzø̀ng we gvt íe. Yadv́ngte vl nìgø vhúng wa íe. Gvt welùng taq vshvt we, vtø̄lv̄m we, vdipke we, shàngōke we, vmó vmopke we, vshø̀nke nø yitke we, nàrlv́m ni mvvl. Gvt vdòng tvrà rì nø shǿn mvtǿmshì dø luq nø túng laqyà tvrà rì tepv̀n, ringpv̀n lv́nshì we tvrà rì, koqkv́mpv̀n, dùpv̀n lv́nshì we tvrà rì, vshuqpv̀n, pèjøngpv̀n lá nò we tvrà rì, vkǿ vyá rì a lò we tvrà rì, shǿn mvtǿmshì dv́ngte jaqe. Muqlàng tvrà dirì shvngbe nø gvt welùng dangdang wa léshì nø dirvt shvngbe vmv̀n we dvchǿng íe. Kagǿ gø dv̀ng mvdóng dí mvlúnshì we wamà íe. Akad mungkàng tvrà rì gø wedø luqe vyáshì ràe. Wervtnø angkàngrì mvdv̀m angkàngpè, koqkv́mrì mvdv̀m koqkv́mpè gø rvgaq tø̀m taq vl nø muqlàng tvrà di dvgvp gvt welùng dangdang léshì yà ngì, ang nø Vkàng Yesu íe. Vhúng gvt øpmò we koqkv́m nø Satan pè Belzebul íe. Mati 12 tut 26 ciq kèní 27 ciq høq. Rvgaq yalòng angkàng gø cáng koqkv́m pè íe. Yohan 14 tut 30 ciq, 16 tut 11 ciq. Satan pè Belzebul nø angò gvt dangdang angkàng rì mvdv̀m angkàng pè di nø léshì dvgvp ang wulaq dvrèrì lvwv́nshì dø goò nø na mòe. Vkàngpè nø mvwv̄nshì rvt nø ang svng dvløtnò yù mò nø ngà wulaq dvrè yarì èwv̄nshì kèní nø gvt taq vl we í dv́ngte shvngbe nà svng øp dvzv́rlv́m íe a lòe. Mati 9 tut 8 ciq kèní 9 ciq. Inìgø vhúng gvt dvrè tiqhv́ncè gø vkàngpè mvwv̄nshì. Mvwv̄nshì nìgø gvt koqkv́m pèí nø vtv̄ng kèní te we gvt ínìgø tiqlangcèí gvt tvrà dang vrv̀m svng shø̄ lò nø dvta nòe. Angí shvzøng yà ngà we wamà rì mungdv̀n rì ang svng dvta nò nø, nà nø ngà wulaq dvrè yarì èwv̄nshì nìnø, ngàí nà svng dvrè yarì shvngbe zílv́m íe wa nø dvpǿ cu nàòe. Inìgø vkàngpè nø gvt welòng taq vl we tiqpv̀n svng gø mvshòng nø gvt tø̀m dvhø̄ mò høq di nìgø tiqpv̀ncè gø mvwv̄nshì. Kristu rvcv́ngcè pè nvng kv́mv́m daq pè nø gvt welòng svng tuqá mì nø gvt vdòng svng gòngá mì we Yohaní yà ngòe. Angní gòngá mì chàng gvt køp vjángshì nø tiqmaq tiqpv̀n vkiqe. Kadø íe wani angní gwāshì we nø vhúng gvt taq vl rì gwāshì we nvng tiqhv̄n gø màbóng. Wervtnø vhúng gvt taq vl rì dàá mì nø vkiq we nø tiqmaq nø ang dál vní pè dì ráìe wa vkiqe. Tiqmaq nø dvrū dì ráìe wa vkiqe. Tiqmaq nø yapèní vrúm kèní dì ráì we zaqlè íe. Kadø íe wani angní kà svng vhúng gvt rìí tá mvsháò. Màbóng màrá we vsvng vní pè yuq ráìe wa vkiqe. Vhúng gvt rì shø̀n we kà nø rvgaq tø̀mò kà wa shø̀n nø gwāshì we gø rvgaq tø̀m mv́rshv̀m vmvt we gwálv́m rì wa gwāshìe. Kristu rvcv́ngcè pè nvng kv́mv́m daq pè nø muqlàng bashà í nø gwálv́m nø muqlàng taqlap mò mv̀rshv̀m vmvt we gwálv́m wa gwāshìe. Wervt angní gwāshì pv̀n gwāshì we vsvng màbá. Angní shø̀n we kà táò vsvng gø mvluq. Roma 12 tut 2 ciq. Gvt vsvng rìí angmaq gvt dvrè rì Kristu rvcv́ngcè pè nvng kv́mv́m daq pè wv̄nshìlv́m goò nø nv̄māòe. Inìgø angní lvngà nø gvt dvrè rì svng pà gø mvlá nò dø wáshì nø dvjaq gø màdvjaq vlē dv̀ng wae. Wervt gvt nv̄mshì rìí nø angní nø dvgùng láshì we vní pè íe wa nø vhø̄òe. Tiqmaqí nø dvrū lá nòe. Shvgùn zàywà 119 tut 37 ciq taq vhúng pv̀n svng màdvjaqlv́m ngà vnē nø dvgá kaq svng laq màdvjaq. Nà tvrà wa cv̀nlv́m ngà shaq kùngà laq vl long wae. Yayv́ng vhúng wa kà nø vhúng í we vhúng gvt rvgaq yalòng taq vl we dvpø̀ nvng dvbùlv́m shvngbe svng wae. Rvgaq tø̀m taq vl rì nø vhúng wa í nø nv̀mpù nv̀mbv̄n dø tiqlang dvpvt wa íe. Kadø íe wani Kristu rvcv́ngcè pè nvng kv́mv́m daq pè angní lvngà nø vhúng gvt dvrè rì wv̄nshì màmvyǿ mvdv̀m nø dvjaq gø màmvyǿ dvrè èwv̄nshìshì wa goò nìgø angní nø dvbùshv̀ngkà svra pè svng dvdvm vshat rvtnø nøt mvcø̀n lóng dø zaq nø angní vnà murí shø̄shì sórí, vnē nø muqlàng svng dvjaq nø, Kàngpè, ngà vnē nø vhúng pv̀n svng màdvjaqlv́m dèbvng dakngà wae. Kàshvgøp 23 tut 6 cì. Angní lvngà vnē muqlàng svng wa dvjaq we nø, angní lúnlv́m dvpø̀ rì muqlàng taqlvp wa vl we svng dvta nòe. Mati 6 tut 20 cì, Koloshi 3 tut 3 cì. Wekvt gvt tø̀mò rìí angní nøt lø̀mlø̀m wáshì we yà ngò nø zershì weí, nàní dvrū pèní yadv́ngte shvlarì mèwv̄nshìshì nø dvgá pà tiqpv̀n wv̄nshìlv́m èwàshì ma wae. Kristu rvcv́ngcè pè nvng kv́mv́m daq pèí kà werì tá bǿà kvt, ngàní lvngà nø wedø chapv̀n nø mvwv̄nshì, dønglùng wa wv̄nshìshìe, a lòe. Dønglùng nø gvray mungkà íe. Shvgùn zàywà 19 tut 9 cì. Angmaq shvngbebeí kà werì tá bǿà kvt, shvngbebeí angní lvngà svng yv́ng mvtà má mò nø zershì nø vhø̄shì sórí, ang dál dvrū yadø í vsvng nø nøngmaq vhúng gvt taq v́l dvzv́r mvdaq, angní rvt nøngmaqò vnvp gvt mànvp má mì, bòbò èlùng bǿnøng wa vkiq nø vjángshì dvzá ròe. Wekvt vhúng gvtrì shvngbe vjángshì lú ngì nø kà yarì nø gvt vjì pè yv́ng høq tuqá mì. Wekvt vhúng gvt øpmò we vjì pè nø nøngmaq gvt taq pà mvsháò we vsvng tuq ra kvt nø cancan røt nø gún rà we íe wa nø vsvng dvzá rò weí røt dvzá ròe. Nàní kàyv́ng kèní èí ráshà, kàyv́ng svng èdìshì ma. Pàwálv́m màbúng we ègwashìshì, màbúng we kà èshø̀nshì nø gvt rvgaq vjángshì dèzv́rshò ma wa nø dvrøq sórí røt nò nø gù nòe. Angní lvngàí vtà ngò nø, ngàní lvngà nø yv̀mbv̀n bv̀nshì we zaqlè íshàe. Nøngmaq múng svng loshì we íshàe. Nøngmaq múng nø muqlàng taqlap íe. Gvtnv̄m rìí ngàní svng èwv̄nshìshì ma wa èrøtshì rvt, ngàní dønglòng wa wv̄nlv́m íe vl bǿshà. Iwe dønglòng nø gvt taq tiqyv́ng gø mvvl rvt mvwv̄nshìshì we íe. Inìgø gvtnv̄m rì, wv̄nnv̄m rìí ngàní dilv́m tvrà dí màshvla dø nàgámshì nø vjángshìe a lòe. Angní svng røtrì nø angní kà svng mvkv́m. Nàní nø nøngmaq gvt svng vjángshì dvzv́rshú, vcat dvzv́rshú èíshìe wa nø angní svng vdipmò weí vbā svng vkup daqì. Kristu rvcv́ngcè pè nvng kv́mv́m daq pè nø vtúngá mì nø kūngshì mvngut bǿà. Wekvt vsvng tiqmaqí vtvng kèní pushøng vngà we tiqkwè lv́ng ngatnà nø angní góngkøp gø mv́r gø matnò nø shv̀mtùng taq rú ngòe. Wekvt gvtnv̄m mv̄m vsvng rì shvngbe dvkø̀ mò nø angní svng zerò vhø̄ò, angní nø shv̀mtùng vdùng taq dvshá dvré zerkéò nø vhø̄ò we svng tø̄nshì nø dvshàe. Mati 10 tut 17 ciq kèní 18 ciq høq. Nøngmaq gø vshat ràe. Vsvng rìí nøngmaq svng gø durì wur svng tvlē ra we v̄le. Gvttø̀m vjì pè dìat nìnø angní góng taq mvshèr we vcaqrì yv̀ng bǿà nìnø zershì nø vhø̄shìe. Inìgø angní nø vtvng kèní tø̄nshì nø dvshà mvhøt vhǿ mò yv́ng kèní angní svng dvshá dvki wàò nø vhø̄shìrì svng shvmán dvgǿ ngòe. Yalòng nø Kristu rvcv́ngcèrìí wá rà we bv̀nlì mvdø̀ng íe. Nøngmaq svng vréshìvt rì dvpvt vjúrøtna ràe. Luka 6 tut 17 ciq kèní 18 ciq høq. Kristu rvcv́ngcèrì nø vsvngí vrè nø dvkìvt lòng svng dvbùlv́m dvdutshì ràe. Vrè dvki ra lòng tø̄nshì lún we nø vpǿ we gønpaq tiqpv̀n íe wa dvdut nø pán vshatlv́m wàì. Mati 6 tut 11 ciq kèní 12 ciq høq. Angní le angmaq svng shvmán dvgǿ ngò kà gvtnv̄m rìí tá bǿà kvt tiqmaq nø angní svng di nø angní svng dvkiò rì svng lù ngòe. Kadø íe wani angní lvngà nø zì mvvl we vsvng í we tiqmaqí shá bǿà. Nøngmaq gø Kristu rvcv́ngcè jǿngí mvíshà we mvíni zì vl mvvl vsvng í mvíshà we mvshv́r pvrá nø ngv̀nshà rì kaq vtá nì we kà kèní shá bǿòe. Tiqmaqí vhaqshì nø zershìrì svng vgá mò lù ngò nìgø mvtā rvt lù ngò mvdòí ngā nò nø dvrøqe. Zershìrì nø angmaq svng lù ngò rvt lù ngò nø vgá mò mvdò svng dvrøq nø angmaq nø angmaq wa vní mvdò waqpú dvbv́ngke nø vdø̀rke. Wedø vdø̀rke yv́ng kèní tiqmaq nø zàá mì. Wedø zàá mì rvt gvtrì tiqmaq nø shø̀mná vsor nø gvttø̀m vjì pè yv́ng svng dìá mì weí Kristu rvcv́ngcè pè nvng kv́mv́m daq pè svng koò nø yadø wae. Gvttø̀m taq vshvtlv́m vdø̀rkélv́m dvbù ngò we nø shv̀mtùng taq rúng bǿà pèní kèní bung we íe. Angní rvt tiqmaq tiqpv̀n vkiq weí vshvt nø vdø̀rke rvt gvt vsvngrì tiqmaq zàá mì wae. Wekvt gvttø̀m vjìrì di nø Kristu rvcv́ngcè pè nvng kv́mv́m daq pè svng vdip mò nø dvkiòe. Wekvt angní lvngà svng shv̀mmvng bǿngí dù ngò nø wamà køp taq shà lò nø dvta nòe. Angní lvngà svng yà ngò rì shvngbe nø yv́ng mvka mò høq svreá mì. Angmaqí vdip mò weí gúngkøp hí wur mv́r shvngbe vchaq høq íá mì. Angní svng yadø dvkiò nø shà lò we nø gvt vsvngrì tiq gǿ gø angní svng mvwáshìlv́m wáshì mvkvmlv́m rvt wàò we íe. Inìgø Kristu rvcv́ngcè pè nvng kv́mv́m daq pè nø dvshá dvki wàò we wedv́ngte vhǿ mò nìgø tiqdø tø̄nshì nø dvmárì taq tale zì vzí yakè nø vsvngí vhø̄ nø zerò we mv́rdv̀ng taq necì vyǿò nø tø̄nshìe. Angní lvngà shà lò we svng yà ngò rì vtvng kèní nøt høp nø nàní rvt nø nøngmaq zàv́mshà nàní svng shvtlv́m íe wa nø shvngbebe shvtlv́m rvt vkiqe. Wekvt dvrá vjìrì nø kàrvtlv́m angni ga nò nø angni ang rvtø̀ vgvnshaq ni mvtuq ra dv́ngte angní svng shv̀mtùng taq rú ngò nø v́mlv́m aqlv́m gø mvzíò shvjit nòe. Tung taq v́mlv́m gø mvzíò mvdv̀m mvlutshìlv́m shv̀mmvng bǿngí dù ngò nø vngvtshì màshvla dø mvhu mòe. Angní shagóng lvpat nø yayv́ng vlelv́m wa íá mì vlǿmrà mvvl nøngmaq cv̄nshìlv́m Ya 12 tut taq nø Kristu rvcv́ngcèrì kadøwa nøt shvyv̄ngshì nø tø̄nshìlv́m nvng ngv̀nshàrì dvpvt battv́ng kadøwa shvla we vtv́ngalv́m shvngøt we vl rvt vshatlv́m wàí.